't Erpelsvuur va Karl Nobis. Dat wor de lèste Rei vam Stöck. Der Nack wor stief un mösch der Röck. De Owendsunn stóng deep un ruet. Un heem op, heem op, reep der Kuet. Am Wähschrank stóng de lèste Wuhr. Der Niewel kroak um Berg un Ruhr. Der Himmel hott so'n selde Klüür. Do wor et Tiet för et Erpelsvuur. Et jing nit aan, dat woos mer jo. Do moos man blose hee un dor. Wenn nit Oom Johan kumme wür, nie hött jebrank us Erpelsvuur. Hä sett: Kiek dor, su kömp der Wenk. Dann doot hä mit de Jaffel flenk teräch dat wösche Erpelsstrüh. Un Qualm un Flamm stoof in de Hüh. Dat wor en Freud, biet och der Rook us noch so ärg in Hals un Oog. Ver sprunge löstig du de Ronk, bis dat us Vuur tesammesonk. Dann wuute in de lèste Jloot flöck e paar Erpel sich jebrott. Ver sote dor un keke still in dat verdrömde Fonkespill. Dat rook, wie op der Welt, so nett, noch niemals jet jeroke hett. Nix wor so wärm, so leef, so jod, wie usem Erpelsvuur sien Jloot. Wor männich Erpel och verbrank, et hett mich in kee anger Lang so hätzlich wie op desse Aat e Owendbruet so jod jeschmaat.